Beggúnottú uggúa fua házi giyé goi, decór bútore de baire báiyaindóre hoóidde, añár e request án tuáñra agagura mani ki añár fuawár hóbor gán saibá de. Fuawár nam Muhammod Emran Khan, bafor nam Abdul Cukkur, añár nam Hasina. Añára Busidongor Tarikuwar. Añára Bangladecór mazé dái de thaimor mazé añára Cáfudiyattú buththán buzi giyé goi. Añár e fuawá na moraiyó no fai, zintaiyó no fai. Toi tuáñrare request gorí de honikka zudi añár fuawá faile, mobailor lombor gán mazé request goríba. Toi tuáñrare añí e hotá gán zanai de, añár fuawálla buliyóre bicí ocántir mazé, sinta báfanar mazé, perecanir mazé. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Báiyain ókkol, yián tuggúa añárar boin onorar muúntun ekkán request goijjé. Decór baáre de bútore asé de báiyain ókkol, endilla uggúa gura masum baiccá félaiyóre honó uggúa bafma tái faribó né, onora yián zano. Hás gorí e boinnottú hás gorí sukór faní no zade din nái. Kiyólla hoilé nizor uggúa masum baiccá Bormáttu Bangladec aibár cómot de Cáfudiyattú fuawá hárai félaiyé Romzanor mazé. Onorar hañsé ekkán request gorédde, e fuawár hóbor gán zudi onora ze ziyántu asó yíanottún faiyó de óile, eçé uggúa control lombor diya giyé, eçé hátu ziyán sóbi dahá zar, maa, baf, tiní zonor diya. Fuawár nam Emran Khan. Onora ze ziyántu faiyó yíanottún meérbani gorí Allar waste video wáre share gorí diba, koumor hañsé foóñsai diba. Zattú foóñsai né te buzí fare de endilla uggúa gura fua félaiyóre keéngorí maa bafe zindigi gán haçe hoódde óile bicí ocántir mazé asé. Onorar hañsé e request án goijjé añár boinnoye, e gura fuawár hóbor gán ziyántu uggúa onora faiyó de óile, hámaka eçé uggúa contact lombor diyé de kiyóniya, ibár mazé contact goríyóre, boinnollé zuhazuk goríyóre, fuawáre foóñsai diba buliyóre, acómbit gorí onorar hañsé, koumor hañsé, zatir hañsé, bái boinaindór hañsé request goijjé, video wá ze ziyántu lot faiyó, bec bec share gorí diba, onora sófor báki boni faribá, ó báiyain ókkol, gura baiccá zattú asé, tará hoi fare de zuda ói gilé goi hondilla fet fure de. Hátta ke mori gilé de hondilla fet fure. Fuawá asé né nái yián hoi no fare de yiánolla onorar hañsé e request án goijjé uggúa musolman boine, onorattún zoruri no bone né báiyain ókkol. Video wáre ekkán gorí share gorí diya, ar hóbor gán faile lombor gán mazé contact goríyóre buzái diya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.